Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай тахана Делан пурбанца, вай шена зерате вай даьхнарг, хӀокху ДегӀастан чохь, вай Нохчийчохь вевзаш волу Нижлой Ӏабдул-Хьалим аьлча вевзаш волу Ӏелам стаг каш тӀе кхунна зерате даьхкина вай. ТӀаккха вайна кхунах хууш дерг, вайна хьехна болуш болчу вай хьехархоша вайна кхунах дийцинарг хӀун ду аьлча, шайн махкахь, Нижлахь, Ӏилма Ӏамийначул тӀаьхьа, тӀаккха цу заман чохь, тӀаккха Шелара Шамс тӀе хьажара, тӀаккха цаьргара Ӏилма хьа а оьций, тӀаккха шен дахарехь Суайп-моллин иштта зерате веана хиллера олу. Иза а хьахдора баккхийчара шелахоша. ТӀаккха цул тӀаьхьа 12 шарахь Ӏилма Ӏамийна, Ӏилма хьаэцначул тӀаьхьа Улус-Керт олуш йолчу юьртахь Ӏилма дӀахьаьхна кхо, кхо Ӏамийна хилла болуш болчу мутаӀеламаха Улус-Кертара Ӏума аьлча массарна а вовза а вевзаш, иза тӀаьхьа и дуьнен чуьра дӀаваьлла воцуш волу Ӏума кхуьнан мутаӀелам хилла ву. ХӀара Шелара Дембикин Ӏеласи, Лекха Султани даима вуьйцуш вара, делахь кхуьнан Ӏилманца йолуш йолу агӀо зӀе эр ду-кх вай, кхунах вай хӀотталуш йолу зӀе, Ӏабдул-ГӀафуран кӀант Ахьмада, тӀаккха вайна хьадийцинарг, тӀаккха вай хӀара Кайф Таркъа олуш шен юьхьиг дӀайолаялар, тӀаккха Шархьул ХӀамзия олуш имам Мухьаммад Бусиричо пайхамар хестош гулдина жайна ду, 450 байт йолуш. ТӀаккха цуьнан юьхьиг Кайф Таркъа аьлча, иштта Ӏеламнахана юкъахь евзаш байташ ю уьш. ТӀаккха Ахьмадан дас Ӏабдул-ГӀафурас, тӀаккха ша Изнаврерца Ӏилма Ӏамийна ваьллачул тӀаьхьа, Изнавр дуьнен чуьра дӀакхелхинчул тӀаьхьа, тӀаккха шена хааре терра, хӀокху Нижлой Ӏабдул-Хьалиман ботин кӀант Ӏабдул-Хьалим зӀе Шеларчу Мусип Ахьмадах хӀотталуш хилар. ТӀаккха хӀунда аьлча хӀокху Ӏабдул-Хьалимас цхьана заманчохь Шела вахьа а воьдий, Шелара Мусип Ахьмадигара иза, и зӀе хьаоьцу-кх цо, цуьнгара и Ӏилма хьаоьцу цо, иза Кайф Таркъа олуш йолу пайхамар хестош йолу и байташ. И шена хууш волчу Ӏабдул-ГӀафурас хӀокху Ӏабдул-Хьалимигара пайда хьаэцна, тӀаккха суна и Кайф Таркъа хьехнарг, суна а дукха болуш болчу мутаӀеламашна Ахьмад ву, Ӏабдул-ГӀафуран кӀант Ахьмад. Ахьмадана хьехнарг цуьнан да Ӏабдул-ГӀафур ву. Ӏабдул-ГӀафур вай тохара ма-аллара, хӀокху Ӏабдул-Хьалим Катаямехь Ӏаш волчу хенахь, Катаяме Пригороднера вахьа а воьдуш, тӀаккха и жайна кхуьнгара хьа а эцна, оцу жайни тӀехь, оцу Ӏилмангахь, тӀаккха зӀе кхунах хӀотта а луш, кхуьнгахула Шеларчу Мусип Ахьмаде дехьа а йолуш и зӀе, а Мусип Ахьмадана хьехнарг цуьнан да Мусип ву алара, тӀаккха Шеларчу Ӏеламнаха. Мусипас ГӀойсум-моллигара хьаэцна алара и Кайф Таркъа. ТӀаккха иштта доккха беркат долуш, йоккха зӀе ю хӀокху Нижлой Ӏабдул-Хьалимах, хӀокху ботин кӀант Ӏабдул-Хьалимах дерг дийца дуккха а хезна вайна масса а ярташкахь, хӀокху ДегӀастан чохь органал дехьа а, сехьа а вевзаш Ӏелам стаг вара кхуьнан. Кхин хӀума а ца хилча, Дала хӀокхунна, хӀокхунах вайна далийтина долуш долу беркат хӀокху ДегӀастана, Дала кхунна елла йолуш йолчу хенца гучудолу, хӀунда аьлча 1873-гӀа шарахь дуьнен чу ваьллара, 1873 годехь. Дуьнен чуьра дӀавалара кхуьнан 1996-гӀа шарахь, 1990 годехь. Цо хӀун гойту? 117 шарахь дуьнен чохь ваьхна кхара. Хенаца а доккха беркат дина кхунна Дала, Ӏилманца а беркат дина кхунна Дала. Кхо кхиийна, Сибрех дӀабахале йолуш йолу хан, цхьа поколени кхиийна кхо вай дӀадохадале. Вай дӀадохийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа, вай нах цӀа баьхкинчул тӀаьхьа, 57 годехь, 90 годаш кхаччалца мутаӀеламаш кхиийна кхо, хьалхалерчу Ӏеламнех шира лар ларйина кхо, тӀаккха. ТӀаккха ши очкиш тӀе а дугӀий, сан молла Ахьмад ма-дийццара, ши очкиш тӀе а дугӀий, оццул ша воккха волуш ша дӀахьоьхуш хилла кхо. И дӀахьехар тадрис олу цунах, дӀахьехар дӀа ца хетта кхо. Дала веза сийлахь волуш.